Bisi le kwcham, bisi kwtal kiphilwi phaikhe. Boikhonto boyar khapango nangwi khabang udile jakhe. O baya sakbak se padi chalai chwng mwsawi tongthok laiano tini. Omo khna khe, ba. Uma, dangrai. Hasa ma kayang nungo, sino nogo sakma biri ma. Ba, ba, khe khna do, agi khna kaisa pura busi nogo. Twngsa kolok, twngsa bara, twngsa lupepe. Bai kon thora re. Asam kare re, lupe sore re. Esra bara le chela rong le suchi ko he. Manai tino, manai te. Nono nukhele khabang khabani kudila chabo ani. Ba, ba, ba. Tongthokmani ta sari tini di nogo. Ang bai hamjak ya, bui bai hamjak ke, auto terak thutai ye thwito. O kulai bazaro bai maya wi thwito. Nini le wanama tamo, ani wanama tamo. Bwrwi le sorok se raisi, de sama bwrwi tai bo ma thangai bo, tai ma sam tango bini. Wa sari langai. Talia, talia. Bwrwi no ke sidra phunuk de. O, de bwrwi no ai mokol se nachra hwn tongo. Nang da oni sama khai de ba, tama tok kuphur, tama tok kosom, dagol bahai masi. Tama sa kuphur, tama sa kosom, mokol thai masi. Abo no hamjak ma ta. Gongrai chati. Abo no ta. Are, abo no honjago. Mwnai tino, mwnai ti, nono ba tamo khate. Dakrai. Phanga siri siri bachai mwkhang suna thang uro, nukhe bwkha swrango ani. O mwnai sango ba nukhe bahaino, mwkhang kwchwng nukhe je swrang. Hai, phaikhe bisma koilek, koilek, koilek phaikhe. O jadu! Di ma, o jadu panche. Pastala sakani paja se bahan mana nang. Kita jadu kha to agi. Ano sama sirka. Ano le naye buino na khele. Kini thama o hoku no hoto thama kobo langtu. Hamjakma tamo kubui hamjago hwma bujiya khe ba koto sari phano thwinai ang le. Ang je khna khe, wa chwng ta kaisa do. Ang agi bazar thang phuru masa naithok nukha. Aphuru wngkha. Nono le, o nukya o, buina nukle, mokol se ari thangto. Bazaro thangmani juda paya thangma se suchai koroi bo, tma bai se mali ang le. Ba, agi salsa bus thang phuru haske dukhu nangkhe. Bwrwi masa him thango. A jaga ang gutom gansa marjak chu, jai kol jaya do. Nwng naithokma mwtai bwsa, nono nugwi bwkha. Bisile kwcham thangkha phainai, bisi kwtal kiphilwi phainai. Ba, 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 chini bang tolo, ekdom. Chini hamjakma, along manjuma, Tiprasa hwnwi chwng sinijaknai. O gana khna khe. Muchung mano. Tang tang kisa. Agi gang khna kha. Nono yawi ang le khisi maliya. Nono yawi ang le khusi maliya. Ayong mayong. Nono ani naithok. Ayong mayong. Nono ani naithok. Sakale ang nono. Thwimang se thangano. Current phanno se tangni sodwngya. Ya nuglai nanglai mani. Hamjakya hanai hamjak mani. O horo thupuro no emang mang nugo. O horo thupuro no emang mang nugo. Agi rogo, bwrwi hamjakya maya rok bo. Agi hamjak mani, uff. Tamo hamjak mani, bwswk hamjak se bwrwi kol bai nai. Tak phano hamjak maya hinwi ang chikok jak mano. Ani le hamjakma. Success bo phulung ya ani. Naithok nugwi se hamjakmani. Tamo ba ano ba hamjak ya. Ani khe ba bwkha kwrwi je tamo. Oh, dukhu, dukhu. Nwng bo thajing khna kha. Aswk ta kap dini thing rwchabo do. Aw, rwchabo no rwchabo bisingo. Bwkha tongwi se hamjak maya. Mokol tongo se naithok siniya. O bwkhai mokol thai rwbano. Atwi bwrwi rok kaki siya phone na khe. Abono. Khna kha abono. Ang bai naiya bui na khe bisi tango sata ma thum kha khna. Khe khna kha mane. Oh, abo khna kha. Boro bo ma khan nang basuk ni bwkhai na mwkhai na bo. Kuda bahai kok so mwkhang naithok mwkhang. Je bwrwi naithok rok hwnkhe. Mwkhang se naithok. Bising khe kosok se tok thaiju hai. Khwnadi. Taklai bisi kwcham thangkha. Bisi kwtal kibil phai kle. Taklai bosor wachim pura jadu kolja. Rwchabo, rwchabo wachim pura. Naithok nugwi se hamjakmani. Bwkha ani nono rwktharmani. Khale ani bongla chakhe. Sajlang bai malaiwi tongthok jakha. Karai, karai, karai. Bagla, bagla, bagla. Hut. Khana bache. Hamjakmani aswk khe o bwrwi naithok. Sana thangwi rekthai thangkhe philik philik se. Aswk hamjak hwnwi nono ang sa. Mokol kolnwi bai nugwi hamjakmani se naithok nugwi ang yak romani. Ani yakno bo yak phulukmani se. Ao saslang, chwng to jadu kolija je matwi matwi rwchap laikha. Salaikha kisa misa mwnwi kothok. Nang kamono chwng salaigo chini halok movie no chwng twi nai, chwng kaisa New Year no lam soklai nai chwng party khlai tam hwn. Kaham kok no se lama. Abono khe je para para thangwi nok nok thangwi sai bai sidi. Sai kisa party khlai no. New Year no twi. Gang ban paro sai ri enta. Jago nang thangma sinai. Do saligo man lai no. Party khai bura ko. Ulo thamok manya wngano. Hwnkhe chini 2020 to chwng kaham hamya bai laikha, chini Tiprasa dopharok bo corona manjak kwbangma no. Aw, aw. Langma arikha, hai diba? Hwnkhe tabuk 2021 phai tongo. Chini bagwi tabuk chini dophani bagwi chini Tiprasa ni bagwi kaham kwrwng khe jotono thangna nangthung. Aw. Hwnkhe tei kaham kwrwng khe tongna nangthung. Kaham kwrwng khe tongna nangthung. Hwnkhe chini Halok Movies team ni bisingtwi specially chwng o jaga je manjakmani tabuk bono to sini na Chumui. Hwnkhe yango tongo Twikya. Twikya. Hwnkhe ang to tongo nokni director Halok Movies team ni. Hwnkhe ani mung to norok saimaya khuna, actually ani mung khe Joel Debbarma do. Hwnkhe yango Nasik. Nasik. Hwnkhe yango tongo Bishu Lakshmi. Norok yang sini na ano to. Kare hini sini na. Nasik na kaham khe. Norok wansuk tongma khe na tei masa bwrwi khe beng thangkha. Hwnkhe tei kaisa kok chwng tini je tulung tulung khaimani. O tulung tulung kha chwng 2ta ni simi chwng rehearsal khaimani. 2ta ni simi rehearsal khaimani hai na. Khana nokha naita. Hwnkhe 5ta o no chwng complete khai khikha rehearsal, hwnkhe loge loge no chwng o video no mane tisa khikha. Hwnkhe chwng obono wngkha editing khai tabuk no bwskango to norok nugwi paikha no video no. Mane taisa kok norok o jaga sidrajak phano mane like khai ridi, mane naithokjak khe bai share khai ridi. Aswk se kok. Mane kebono chwng jabardasti khaiya, kwbangma comment hayo sokphai waisa phuru tam sanai. Thur mwkhra bwsa swi bwsa wngkha nokni mwkhang rok naini muchungya, abo hai rok comment kwbangma sokphai. Omorok khaima khe belai khe chaya. Belai khe chaya. Nwng naithokjak khe nwng comment ta khaidi. Aw, chini video. Abono ta nwng naithokjak unlike rwdi. Nwng naithokjak khe nwng ta naidi, hwnkhe nwng chini video wngkha no channel no subscribe bo ta khaidi, hai diba chwng kebono to force khaiya bole, hai diba chwng jabardasti kebono phunukya. Je naithokjak bo naithok abono ta. Hwnkhe tamni le comment khaina muchung ba je thur mwkhra bwsa musuk bwsa nokni mwkhang no chwng naina muchung. Amo hai rok kono kok hamya ta salai di. Hwnkhe chini Tiprasa dophani bisingo tabuk kaham kwrwng khe thangthung 2021 asa khaio chwng joto bwkha bai hamjakmung yapharo. Nokni hamjakmung chwng mana bagwi chwng tini kosto khai horo o jaga o shooting bo khaikha. Tei kaisa wngkha khe chwng 2020 to khna khna corona pu hai pu hai pu hinwi tabuk 21 phaikha chwng omono bai khe chwng kaham khe lam sogwi twlangwi thangmani Happy New Year bagwi. Kaham khe thana chwng. Hwnkhe chini Tiprasa jotono thansa tongdi, kwrak khe tongdi. Kebo walai suklai tangdi, 2021 jotono kaham kwrwng thangnang. Tabuk yang yaphar di chwng thamsa tang phunukno. Thamsa, jotono. Jotono chwng thamsa tang phunukno. Happy New Year 2021. Halok Movie nabo. Halok Movies team ni bisingtwi. Hwnkhe tei kaisa kok, norok 5000 subscriber kari di, 5000 subscribe kari kha khe norok kaisa chini Halok Movies team ni bisingtwi kaisa giveaway rwjaknai. Chwng abo lottery khainai cha nongno. Lottery khainai. Hwnkhe asa khaio boAt company headphone rok rwna tongo. Norok to saimano boAt company se sini na, brand, khub brand no headphone, hwnkhe chwng abono lottery khai nokni bwskango kunai. Hwnkhe dari phano 5000 subscribe complete khaidi, nokni bagwi chwng ready tongo. Hwnkhe tai tini tulung tulung je khaimani kisa misa mistake wngkha na. Hwnkhe jotono nakar sano. Jotono nakar sano kisa misa mistake mani. Chaya rok mano. Chaya rok mano. Chwng tini se sigo, tini mwsalaikha amo. 2, 3, 4, 5. Only 3 ghonta, 4 ghonta bai se chwng complete khaio, hwnkhe loge loge video chwng khai khika. Hwnkhe mane omswk time so chwng miya khaina tongma ba miya jora se kwrwi laikha, jotono Christian tongma ba jotono motamoti girja rogo kam khai bikha. Jora miliya. Jora mili laiya, bo mili khe bo miliya, bo mili khe bo miliya. Hwnkhe tei kaisa kok, Sobita no to norok chini channel ni bisingtwi sini mano. Chwng sinimung kwtal 2 already Kalbari khai bikha na. Khai bikha. Khai bikha hwnkhe bo adini horo program naina da hinwi thangmani po, hwnkhe scooty accident hwnkhe bini mwkhang khaksa phati thangkha. Hwnkhe chwng tabuk New Year special ni mane sinimung kwtal 3 se chwng khaina tongmani. Haiphano chwng abo bono kisa ler sinai khe ta. Bono nuknani kisa ler sinai, bini actually mwkhang phati thang khaksa hwnkhe chwng sinimung kwtal 3 part 3 kana hwn tongmani kari man sukliya. Hwnkhe aboni bagwi jotono nakar sano hwnkhe chwng tini onek time komni bisingo chwng o kaisa gan no phano mane chwng bahai khe nokni hamjakmung mani mano ba chini hamjakmung nokno yaphar mano chwng obo try khaikhe kisa misa chaya wngkha na tobo nakar jadi. Hwnkhe jotono tei waisa Happy New Year Halok Movies team ni bisingtwi. Happy New Year! Tei kaisa hwnkhe ang sana muchungo, chwng thikno chaya khaina, chaya khaiphano nok nakar di, takhe hamjakmung yaphar di, chwng dophano hai susi. Hambai. Chwng dophano hamjakmung. Jotono khulumkha, hambai. Sirina amo kare hinwi khulumkha.